Республика правительствин ларӑвӗнче патшалӑх программисенчи хӑш-пӗр улшӑнусене пӑхса тухрӗҫ. 2024 ҫулччен пурнӑҫланакан Чӑваш Енри хӑтлӑ хула таврашӗ проектра та хушӑмсем пур. Етӗрне хулине ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа республикӑри патшалӑх программине кӗртме йышӑнчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе кӑҫал иккӗмӗш хут историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе конкурс йӗркеленӗ. Чӑваш Республики 10 000 ҫын таран пурӑнакан пӗчӗк хуласен йышӗнче палӑрнӑ. Кунта шӑпах Етӗрне хули ҫӗнтернӗ. Аваллӑха упраса ҫуртсене, урамсене ҫӗнетме Раҫҫей хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫак укҫа-тенкӗпе хулари тӗп урама йӗркене кӗртмелле, историллӗ вырӑнсене илемлетмелле. Урам хӗрринче утма ҫул тӑваҫҫӗ. Канса лармалли саксем пулӗҫ. Лартакан йывӑҫ-тӗм хуласене улӑштармалла. Кафе-ресторан, кану ҫурчӗ, асӑнмалӑх япала сутмалли вырӑн. Темӗн те пулмалла кунта. Йывӑҫран хатӗрленӗ чуччу ачасене ҫеҫ мар, пысӑккисене те тыткӑнлӗ. Паллах, ҫак илеме таврана каҫсемӗ ҫапсан та курма пулӗ. Кунта ҫутӑ юписем вырнаҫтарӗҫ. Ҫухрӑма тӑсӑлакан Комсомольски урамӗ Ҫӗнтерӳ лапамӗнчен пуҫласа Сӑр ҫыранӗ хӗррине тухичченех ҫӗнелмелле. Чӑваш Ен правительствин ертӳҫи Иван Моторин проекта тухӑҫлӑ пурнӑҫлас тесен кирлӗ хутсене вӑхӑтлӑ хатӗрлемеллине, экспертиза тухмаллине, аукцион ирттермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.